Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 October ni 31 tlawngkai ni nga zan ahcun Natyikan do awknak ah CDF Aso Chin ralkap pakhat in nunnak a hlan. Kali ih ralkap senkhat Rakhine ram ih an kuat ruangah a tlansuak ih PDF hnenah a pe aw. Zokhawthar palik in rit theih si thu ah Ṭio khuami an kai. Myawaddy ah do awknak a sosang, ralhrang lam in bom an thlak rero. Ralkap spy balloon in Kawlin peng a thling thla ih mipi an thlaphang. Mandalay ramṭhen PG Takhun peng Nguiraw Cikung veng ih inn 500 ṭha le phungki tlawng ralkap council in an ṭhiat balsak. Ralkap council in airport le ramri gate ah kilhimnak an ṭhan. England siangpahrang ih nau Andrew lal inn ihsin an dawisuak. Sumthleng ret le suiman ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Natyikan do awknak ah CDF Aso Chin ralkap pakhat in nunnak a hlan. Magui ramṭhen Ngaphe peng Natyikan khuakawm ih Natyikan tlanghram ralven camp donak operation ah Chin dothlengtu pawl kom CDF Aso Chin ralkap pakhat in zahum zetin nunnak a hlan tiah thei a si. October ni 28 ni Natyikan tlanghram ralven camp va luhhnawh ih ralhrang an donak ralhmai hmun pakhat ah CDF Aso ralkap Salai Ashe pa cun a nunnak a hlan a si tiah CDF Aso ih spokesperson Salai Ro Chin in a rel. Salai Ashe pa hi dothlengtu ralkap rinum le ṭha zet a si ih anih vek vun caan hi airulh theih lomi sunralnak a si vekin a taksa le nunnak hlan ngam tiangin thupek thlun ih ṭuanvo a hlen suaknak parah CDF Aso cun sunloihnak sang zet kan pe a si tiah thu an suah. Hma kan suah hrih lomi dothlengnak rianram hi CDF Aso hin kan run pehzulh vivo ding a si ti hi nunnak hlantu kan ralkap pawl ih thlarau hmaiah kan tiamkam aw a si tiah an thusuah ahcun an tarlang tel. Natyikan Strategy Hill ih SSPC ralhrang hmunhma tangsun pawl cu Arakan Army AA le an ṭuanpi pawl in tuah hin an nor vutvo rero lai ih cutawk ihsi tlanzam ralhrang ralkap pawl thaw khalin hmun hrekkhat ah kah awknak a thleng rero lai ti thu October ni 17 ni ah khan ULA AA cun thu an suah. Cun ralkap council in banvar ih cai in ralkap an ṭuantermi pawl khal ULA AA in run pehtlaih ih nan sahimnak hrang ra pe aw dingah ziangtik lai khalah kan lo sawm in za kan lo san ringring a si tiah AA le dothlengtu pawl in thu an than. Kali ih ralkap senkhat Rakhine ram ih an kuat ruangah a tlansuak ih PDF hnenah a pe aw. Sagaing ramṭhen Kali peng ralkap pehtlaihnak zung ih ṭuan ralkap senkhat cu Rakhine ralram ih kuat a si ruangah duh loin a tlansuak ih mipi ralkap kut ah a pe aw tiah Monywa peng Pakapha hnen ihsin theih a si. October ni 29 ni ah khan Kalemyo ralkap hmun Sahtaya Chau ih ralkap council kut hnuai ih ṭuan rero lai ralkap senkhat mi pakhat cu Rakhine ram ralhmai ih an kuat ruangah Monywa peng Pakapha a hmat hnit ṭaih ne a ṭhu ṭaih khai ih ṭatphuai Tawjueji Piauhcia ṭatphuai a pehtlaih thei ih ralthuam khal cuh man loin a pe aw. Mipi lam ih ra let aw ralkap pa hin meithal cu a run keng lo. Rakhine ramri ihsin a tlansuak ih kanmah in run pehtlaih. Ralthuam a run sawm lo ruangah sumfai cu kan hlan lo. Sualmawh tuahmi a rak nei maw nei lo ti kan hliakhlai ta ding ih a hnen ihsin information poimawh kan thei ah tla cun bomnak pek kan tum ko. Mipi ṭaangah ra let aw uh, kan lo tuahmawh lo ding ti kan lo tiam. Kuthnawmnak nei le rallam sualmawhnak tuahnak thu ahcun amah le kongten thuṭhennak a um ding. Hremnak pek an si ngah hnu cun mi vualvo vekin an um men ding si ko, tiah Monywa peng Pakapha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Ralhrang ralkap pawl hnen ihsi ra tlansuak ih ra pe aw pawl lungawi sopar ten an cohlang ringring ih vuakvelh an tong lo ding. Rallam ih sualbuarnak nei hranpa an si ceng lo ahcun anmai duhdan in kan ret thei a si, tiah Monywa peng Pakapha ṭuanvo neitu cun sawmnak a nei. Zokhawthar palik in Ṭio khuamawi mi rit theih si thu ah an kai. Mizoram State Champhai District Zokhawthar palik pawl cun Myanmar ram Ṭio khuami pakhat cu rit theih si thawi hnawi hni aw tiin an kaih thu thei a si. Zokhawthar palik pawl in 2024 kum October ni 8 ni ah khan Phunchawng khuami Runremmawia kum 24 mi hnen ihsin lungthawh si methamphetamine kg 22 le .39, rupees in ting 290 man hu an kai ih, hi rit theih si thawi pehpar hnawi hnih awmi pawl an zingzoi peh vivonak ah tuvekin Ṭio khua ih nupinu pakhat an kai. Palik pawl ih an thusuhnak ah Runremmawia cun Myanmar ram Falam peng Ṭio khuami nu Niang San Lun kum 47 mi cu a ṭuanpi a si tiah a phuang aw. Nu Niang San Lun cu kai ding ih an hawl tikah Myanmar lam kau ih a um ruangah an kai thei dah lo. Zokhawthar palik pawl cun an bawhthup ringring ih tubaite ah khan nu Niang San Lun cu India ram lam a ra kai lai rak hmu in an kai ih thubuai tuahsak in thawng ah an thlak. A pehparmi midang khal an zingzoi bet rero tiah tualsung media pawl in an tarlang. Myawaddy ah do awknak a sosang, ralhrang lam in bom an thlak rero. Karen ram Myawaddy peng sung ih Minlet Pan khua ah mipi ralkap le ralhrang ralkap pawl karlak ah do awknak boruak a sosang zet ih ralkap council lam in tlunvan ral hmangin bom an thlak rero tiah thei a si. Tuisun October ni 31 simlam nazi 2 ah khan Minlet Pan khua cu ralhrang pawl in bom an thlak ih meikhu a suak luih lo tiah Thailand ramri ihsi hei hmutu pawl in an rel. Minlet Pan khua cu simlam kau ah khan bom an thlak. Vanzam in maw, paramotor ti vekin maw an thlak ti cu kan thei fiang ciah lo. Minlet Pan khua ihsin meikhu a suak vuivo cu Thailand kau lam ihsin kan hei hmu thei. Minlet Pan khua hnar ah kah awknak a um ti cu kan thei tiah tualsung thuthang hram pakhat cun a rel. Tuithla ni 22 ni khalah khan Minlet Pan khua hi ralhrang pawl in pukpi in an kap ih kum 2 mi nauhak pakhat le a nu kum 32 mi an rak thi dah zo. Ralkap spy balloon in Kawlin peng a thling thla ih mipi an thlaphang. Sagaing ramṭhen Kawlin peng ah ralkap council lam ih thlahmi spy balloon in hmunram a thling thla rero ih mipi an thlaphang ih dothlengtu lam khal in ralring dingah thu an than. Tuizing nazi 8 le a khuai hrawngah khan Kawlin peng Wantu ihsi hung zuang ralkap pawl ih thlahmi sky balloon an hmu ih ralkap lam hin October thla sung ihsin hivek thlingthlaknak phawtpuar hi an hman thok thu, hivek thlingthlaknak spy balloon hi niamte ih a zuan thei ruangah le nuam naite ih cangvai a si ruangah vanzam le satellite pawl hnakin hmunram umtudan fiangfel sawn in a zoh thei thu, tualsung mipi ralringte ih um a ṭul thu Kawlin peng mipi ukhruainak lam in an than. Ralkap Council hin a pu China hnen ihsin ralthuam maksak taktak a la lut ringring ih raldo vanzam pawl lawng si nawn loin sanman drone, jammers, paramotor, gyrocopter pawl lawng si loin tu hi spy balloon a hmang lala ih rampi thi le thau sawk in mairam mipi siatsuahnak dingah budget tam zet a hmang rero cu a si hi. Mandalay ramṭhen Pyi Takhun peng Nguiraw Cikung veng ih inn 500 ṭha le phungki tlawng ralkap council in an ṭhiat balsak. Mandalay Pyi Takhun peng Nguiraw Ci veng, vengṭhen number 516 kahji le Upaing akuat number 156 kahji, 156 khahkhuai hmun ih mipi inn 500 lenglo le phungki tlawng cu ram nawr nan si tiah ralkap council le an kut hnuai ih municipal department in an ṭhiat balsak ruangah mipi a thawngtel inn lo nei loin an um. Mizan October ni 30 ni ah khan cetpi JCB hmangin an va ṭhiat balsak tiah thei a si. Hi veng ṭhiat bal ding thu hi 2024 December ni 27 ah voikhat, 2025 January ni 10 ah voikhat le tuikum October ni 1 ni ah voikhat ca thawn ralrinnak an pe ih October ni 24 ni khalah ṭongrinnak hmangin an ra au sal. Ram nawr nan si ih nan suak lo asile kan lo ṭhiat balsak ding tiah ralrinnak cu voi tampi an rak pe dah. Ralkap, venglal, municipal department pawl an ra ih JCB in an ra ṭhiat bal rupro. Inn 500 tlun cu an ṭhiat bal ding. Veng sung mipi pawl cu umnak nei loin an vavai nasa kei cu tiah tualsung mi pakhat cun a rel. Nguiraw Cikung veng akuat number 516 kahji, Upaing akuat number 156 kahji le 156 khahkhuai hmunram hi tualsung mipi pawl ih rel dan ah an pupa san ihsi an rak umnak si in a cozah meisa le tidai khal ṭhate rak ngahmi veng an si. Ralkap in thuneihnak an run lak hnu ihsin anmah thawi kawpawi ih hamṭhatnak hawl sum tuah duh milian pawl in tuvekin boruak tawlrel tahratin mipi umnak veng lun cia an ṭhiatsak a si tiah an rel. Nguiraw Cikung venglal in ting 1000, akuat number 516 ih venglal San Matu in ting 500 an ngah ih PG Takhun peng ih ralkap kut ke misual hotu pa an timi Sansia le Akits pawl, Nakhan Hmui, Tanzin, Aung Ku Zaw, Ngamiu ti pawl khal a hlawknak zar zo bantu an si, tiah thei an si. Ralkap Council in airport le ramri gate ah kilhimnak an ṭhan. Ralkap Council ih an tuah tummi hrilawknak hrangah ramsung ih airport pawl le ramri gate pawl kilhimnak nasa takin an ṭhan, tiah anmah ralkap thawi naivai pawl hnen ihsin theih a si. Hrilawknak hnaihnok an phan ruangah le ramleng ih mipi suak thei lo dingin tuvek ih tuah an si. October ni 29 ihsin December ni 30 ni tiang Yangon vanzam ṭumhmun cu zan nazi 12 ihsin zinglam 6 karlak an khar ding thu ralkap council kut hnuai ih MAI cun thu an than. Airport an khar hi cu hrilawknak ding ruangah hokhaw kilhimnak thuhla ah a si bik. Khualtlawng lutsuak pawl khal uluk takin in cekter, tiah airport ih hnaṭuantu pakhat cun a rel suak. Vanzam ṭumhmun pawl kil thei hman hai sehla, ramri tluan ihsi mipi luhsuah a theih thotho ruangah ramri tluan ih mi lutsuak fek takin an cek. Sihmansehla, Shan ram tluan ih ramri gate tam sawn cu tlangpar unau thum kut sungah a um tam ih, Thailand ramri khalah Meseh le Thikhi gate cu dothlengtu pawl kut ah a um. India le Bangladesh ramri khal AA le Chin dothlengtu pawl kut ah a um ih, ralkap council cun mal lai vial an control thei. Tuihrawng hi ralkap council in hrilawknak soiseltu pawl an kai rero ih, case khal tuahsak hran loin mi hremnak hmun ah an kuat hluahhlo, tiah thei a si. England siangpahrang ih nau Andrew lal inn ihsin an dawisuak. England siangpahrang King Charles III ih nau Andrew cu nauhak kumkim lo pawngsual thubuai ih a hnawihnih awk ruangah lal sungkua sinak hlipthlak sakin lal inn ihsi an dawisuah thu mizan sim lamah khan England siangpahrang sungkua cun thu an suah. Lal fapa a sinak, Duke of York a sinak pawl telin His Royal Highness ti ih upatnak sang bik pek a sinak hmuahhmuah hlawnthlak sak a si zo ih, tuini ihsi thokin mi menmen a si zo. Andrew Mountbatten Windsor tiah nan ko thlang pei, tiah an phuang. Mah le mah that awtu Virginia ih thuhla an zingzoinak cabu ah a nauhak suak thawn lai ah Andrew thawn nupa sinak voi thum an hman zo thu a rel ih, Andrew cun cuih thu cu a dik lo a si, tiah a ṭang ve. Siangpahrang inn le lo a covo hmuahhmuah khal lonsak a si ih, a nupi hlun Sarah Ferguson khal siangpahrang hmunram ih um thei nawn lawn, mahte nuntu khuasaknak tawlrel dingah khak tel a si. Asinain a fanu pahnih, Princess Beatrice le Princess Eunice cu Princess lal fanu sinak hlonsak an si lo ih, amah Andrew khal siangpahrang lal tohkham sawngtu ding reng pariatnak dinhmun cu an pe ngerngau lai. England siangpahrang sungkua cun Andrew hin an puhnak cu a el rero ko nain tuvekin hremnak an pek hi a ṭul a si. A tuartu tei lamah kan dinpi a si, tiah an thusuah ahcun an tarlang. Sumthleng ret le suiman kan run than duak ding. British sterling pound 5237 le pia 15, 5355 le pia 57. Euro 4609 le pia 31, 4713 le pia 54. US dollar 3980, 4070. China yuan 559 le pia 50, 572 le pia 15. Singapore dollar 3060 le pia 81, 3130.02 pia. Thai baht 122 le pia 89, fang 125 le pia 67. South Korea won fang 2 le pia 78, fang 2 le pia 85. Japan yen fang 25 le pia 86, fang 26 le pia 44. Malaysia ringgit 947 le pia 97, 969 le pia 41. Leitlun suiman ounce khat ah dollar 4002 le .60. YGEA suiman ting 50 le ting 9 le thawng 70. Senga peyi man ting 70 le ting 8 le thawng 40. Sechau peyi ting 80 le ting 3 le thawng 20. Chin Info theihkauhnak. England siangpahrang sungkua hrimhrim khi mipi in na hmin in sign sak aw an ti tikah autograph pek sian an si lo ti a si. England siangpahrang Charles kha amah tein a harawtnak ding harawt si hi a sawt suak dah lo. A inn ih hnaṭuantu pawl in an sawtsak ringring ti a si. Inn cikhat lai in sawt pawt ṭheu an ti lailai. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. A ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.